Oj da, also der Level. War kniffliger als die anderen. Notfallsituation. Gehen Sie zum nächsten Evakuierungspunkt und warten Sie auf Ihren Notaufsichtssyntheten. Der Notfall. Die ganze Station is en Notfall. So, da sin mer jetzt. Da, Rundschi, da wo ich reigekommen bin. Kann des sei? Ich mein schon, oder? Freilich. Da war der billige Chines. Da sin mer da unten. Da war doch die Tür, oder? Ja, wart einmal. Möcht e bissel schweißen. Ich hab die Schweißerleidenschaft. Ich glaub, da unten kriegt grad Information, oder? Kriegt das? Über die Nostromo. EMP V3. Ah, die meine brauch ich nimmer, oder? Aber jede Menge Öl. Geil. Dallas hier. Ich werde in Kürze das Nostromo-Berichtpaket zurück zur Erde senden. Den Schrott brauch ich net. In die Hyperschlafkapseln begeben. Die nächstgelegene Relaisstation scheint Sevastopol zu sein. Wie dem auch sei. Wenn alles gut läuft, hören Sie wieder von uns, sobald wir in Erdnähe angekommen sind. Vermissen Sie uns nicht zu sehr. Orbitalstabilisator Ausfall. Station verlassen. Station. So, die möcht jetzt, wo möcht ich jetzt hin? Der Frachttransport. Verlassen. Und Ripley, hast du en Plan? Ich hab keinen Plan mehr. Pass auf, da bin ich mir reinmarschiert. Aber da is zu, oder? Aber hallo. Ich mein, die geht bald unter, die Station. Komm, wir checken da aus, da is besser. Mit den Ionenschneider in die Freiheit. Wirst sehen. Station evakuieren. Gehen Sie zum nächsten Evakuierungspunkt und warten Sie auf Ihren Notaufsichtssyntheten. So, da war der nächste Fahrstuhl. Schlepperplattform. Hört sich gut an. Das heißt, hurtig nach unten. Ripley, ich warte auf Ihr Signal. Können Sie mich hören? Können Sie mich hören? Ein Signal, ja, wart einmal. Die schnell bin ich net. Beeilen Sie sich, Ripley. Die Zeit läuft uns davon. Die Station fällt auseinander. Sehr fix. Erhitzen dauernd. Verlaine! Können Sie mich hören? Sind Sie nah genug für Funkkontakt? Ripley, Gott sei Dank. Ich kann Sie hören. Sie müssen die Hydraulik und das Leitsystem bereit machen, damit wir andocken können. Die Andocksequenz. Und die leit ich wo ein? Mehr da vorn. Chefin, ich leit ein. Oh, Scheiße. Da ein Schacht, genau vor der Nosen. Aber wenn er kommt, mein Flammenwerfer ist bereit. Also, Chefin, Nummer 1 hab ich. Alter, den Automaten schön lang verrissen. Diese Säcke. Wo steht du? Nummer 2. Da war praktisch rum, oder was? Ich glaub, ich muss obi, oder? Wo spricht dann? Dramatik Kugel. Und jetzt habt ihr die Dramatik. Also, die laaft, oder? Gut laafe. Wart einmal. Da gehn mer raus. Okay, Chefin, halt di fest. Sequenz Nummer 2. Perfekt, Ripley. Fahren Sie jetzt die Andockklemme am Terminal auf. Die Andockklemme, ja, die sin noch. Und die befinden sich zu meiner Rechten. Oh Scheiße, is der da? Ja, Blechkiwi. Ja, toll, die. Natürlich braucht er eine. Ja, wart einmal. Der Terminal stimmt nicht. Chefin, ich hab's. Die Andockklemmen sind aktiviert. Okay, gehen Sie jetzt zum oberen Kontrollraum. Der Personalbrücke. Und gibt es noch einer? Mir wurscht. Ich also durch. Komm, das mach ich auch noch. Nein, nein, nein. Wir sind da, wart einmal. Komplett verkehrt rum, natürlich. Ich glaub, der taucht nimmer auf, oder? Damit die ganze Sach a bissel zu hoaß worden. Bei a bissel Heilung, gell? Dazwischendurch. Der tut gleich wieder nachproduzieren. Hey, da, und da sin mer. Im oberen Kontrollraum. Das Personalbrückensystem wurde aufgrund der Schädigung entfernt. Bitte wenden Sie sich an einen Seegson-Ingenieur zur Unterstützung. Das Personalbrückensystem wurde aufgrund der Schädigung entfernt. Bitte wenden Sie sich an einen Seegson-Ingenieur zur Unterstützung. Kein Problem, Dorin, nicht gut. Verlaine, die Personalbrücke wurde entfernt. Die ist längst nicht mehr hier. Was? Moment, ich glaube, ich kann die Wartungsbühne benutzen. Wenn ich einen Raumanzug finden kann, kann ich noch zu Ihnen kommen. Seien Sie vorsichtig, Ripley. Vorsicht! Vorsicht ist mein zweiter Vorname. Ich hoffe, das klappt. Bitte wenden Sie sich an einen Seegson-Ingenieur zur Unterstützung. Wartungsbühnenplattform. Geschafft. Oh, Scheiße. Freunde, wir checken aus. Die Luftschleuse. Muss ich wieder da oben? Das ist gleich dieser Depp, das Treppenhaus. Trifft dich ganz gut. Oh Baby, wo bist denn? Is er draußen? Ja, da is er. Oh Scheiße, das is Ding. Sind da mehrere am Start? Wann ich zwei, da täusch ich mich. Scheiße, komm ich gar nicht rundum. Oh, Ladies. Die Kiste wird knapp. Aber ja, da bin ich. Wenn er nicht kommt. Bei der Luftschleusen. Kummt dort, wenn ich mich umzieh? Net, gell? Net schauen. Aber sind das mehrere? Kann net sein. Wobei, ich möcht gar net wissen. Ich schleich mich lieber.